Takulandiraninso 265 NT Mike TV. Nkhani zokhudza Illuminati zinabwera kalekale mu industry ya arts and entertainment pa dziko lonse lapansi. Izi zimatere poti anthu ambiri amaganiza kuti oyimba, azamasewero komanso anthu ambiri omwe anapambana pa dziko lapansi amatenga mphamvu zawo kuchokera ku bungwe limeneli, lomwe mukunena kwa anthu amalingalira kuti ndi bungwe lolimbikitsa zolinga za usatana pa dziko lonse. Koma kodi bungwe limeneli lidayamba motani? Zolinga zake ndi zotani? Nanga kodi bungweli lilipodi? Ndingati lilipo, kodi kumalawi kunoko lidafikadi? Kodi bungwe limeneli likugwiradi ntchito mu entertainment yakwathu kuno? Tatiye tikhale tikuyang'ana zimenezi. Musayiwale kupanga subscribe ku channel imeneyi kuti tikaponya ma video muzitha kudziwa mwachangu, komanso dinani ka bell icon kuti zisamakupiteni. Musayiwalenso kuti ma programs amenewa amabwera pa radio yathu yomwe imalira pa internet. Tsamba lake ndi www.radio.265ntmag.live. Omwe akumatipatsira program imeneyi ndi Amastura Cosmetics. Iwo amagulitsa mafuta odzola apamwamba, sopo komanso zina zowalitsa thupi zochokera ku UK, ndipo akupezeka pa TikTok komanso pa Facebook. Mukafuna kuti muyankhulane nawo, tangoyang'ana search Mastura Cosmetics, komanso mu description box mmenemu muli link. Mupita kumeneko, mukawatumizire message, akuyankhani mwachangu changu. Nkupitirira kwa nkhani, tingakambe kuti kutengera akatswiri akafukufuku, iwo amati bungweli lidayamba mu zaka za 15th century. Iwowo amagwiritsa dzinali, akuti iwowo nthawi imeneyo amagwiritsa dzinali pokwatchula anthu amene nthawi imeneyo amadzinena kuti anali apamwamba, ozindikira komanso oona zinthu zimene anthu ena samaona kapena anthu ena samaona. Anthuwa amatchulidwa kuti the enlightened. Iwo watu akuti adali anthu omwe adazilumikizitsa ku mphamvu ina yapamwamba kudzera mu nzeru zomwe ali nazo zopitirira anthu anzawo. Mphamvu imeneyi ndija mu chizungu china amati high power. Munthu wina wa zakafukufuku wa ku Spain, dzina lake Marcelino Mendez Pelayo, adapeza za dzina limeneli koyamba mu zaka za 1498, ndipo iyeyi adali ndi maganizo onena kuti bungweli lidachokera ku Spain, ndipo nzeru zomwe ankagwiritsa ntchitozi zimaoneka kuti zidalumikizana ndi maganizidwe achipembedzo ochoka ku Italy. Akuti mmodzi mwa atsogoleri a nthawi imeneyo adatengapo mbali pokukhazikitsa kabungwe, ndinene kuti adatengapo mbali pokhazikitsa bungwe limeneli, ndipo adalinso atsogoleri oyamba wa bungweli. Ndipoto ameneyi adali mzimayi, dzina lake Maria de Santo Domingo, emwe anabadwira kumalo ena otchedwa Aldeanueva, kumzambwe kwa dera lotchedwa Salamanca. Mmenemo munali mzaka za 1485. Nthawi imeneyi mzimayi ameneyi adajoyina gulu lomwe amati Dominican Order of Teenagers. Kenako iyeyo adapambana ndi kukhala prophet, emwe zimadziwika kuti amalankhulana direct ndi mtsogoleri wa chipembedzo cha Chikhristu, ti amene timati Yesu Khristu kapena kuti Jesus Christ, amene ku Khristu timati ndi mwana wa Mulungu. Komanso akuti mzimayi ameneyi anali ndi kuthekera koyankhulana ndi Mayi Mariya, ndipo iyeyo adayenda mabwalo a milandu osiyanasiyana chifukwa cha zikhulupiriro zake, zikhulupiriro zimenezi zimene nthawi imeneyo akuluakulu achipembedzo amatsutsana nazo komanso amadana nazo. Bungwe la Illuminati lidafalikira cha ku France mu zaka za 1623, ndipo kumeneku lidayamba kutchuka mu city ina yotchedwa Picardy mu 1634 ndi mkulu wina otchedwa Pierre Guelin, amenenso ena amamutchula kuti Cure of St Georges de Royal. Ndipo Illuminati idatulukiranso ku France komweko mu 1722. Pamenepo zimamveka kuti idalipobe mpaka mu zaka za 19, I mean 1794, ndipo akuti idali pa mgwirizano. Ndi kagulu kena kotchedwa French Prophets, pomwe zina mwa ziphunzitso zawo zidali zochokera ku zikhulupiriro zophatikizana. Zina mwa izo ndi Egyptian Hermetism, Christian Gnosticism, Jewish Kabbalah, alchemy komanso zikhulupiriro zina. Zimamveka kuti weniweni adayambitsa bungweli, Christian Rosenkreuz, yemwe adazungulira maiko monga Damascus, Egypt komanso Fez. Kumeneko adalandiridwa bwino ndipo adapeza nzeru zapamwamba zokhudza magulu ngati amenewa amene amatchedwa kuti ma secret societies. Kenako adabwerera ku German. Kumeneku adapeza anzake atatu ndipo gulu lidakula, adakwanamo anthu 8, ndipo iwowo adasiyana, aliyense kupita maiko ena. Imodzi mwa mfundo 6 zomwe adagwirizana inali yonena kuti gulu ili likhale lachinsinsi kwa zaka 100. Komano zinapezeka kuti patatha zaka 120, malo achinsinsi omwe adayikapo manda amkulu amene tinganene kuti amene anali founder wawoyi adapezeka pamodzi ndi ma symbols omwe iwowo ankagwiritsa ntchito poti adali akulimbana ndi ulamuliro nthawi imeneyo. Mamembala a gululi adathawa ndipo malowo komanso bungweli lidasowa mu history. Ena mwa omwe nthawi imeneyo adali pansi pa gululi ndi anthu monga Michael Mayer, uyu anali German alchemist, komanso Robert Fludd, yemwe anali philosopher ku Britain. Winanso munthu wina wandale anali Sir Francis Bacon. Kuchoka apo, anthu komanso dziko lidayiwalako za gulu ili mpaka chaka cha 1976. Koma tisadapitirire, kumbukirani kupanga subscribe ku channel imeneyi. Komanso paja pa program oterewa amamveka pa radio yathu ya 265 Entertainment, yomwe imamveka pa tsamba la internet pa www.radio.265ntmag.live. Omwe akumatipatsira program imeneyi ndi Amasula Cosmetics. Iwowo amagulitsa mafuta odzola apamwamba, sopo komanso zina zowalitsa thupi zochokera ku UK. Gulu lina lotchedwa the Bavarian Illuminati, lomwe zochitika zake zidali zofanafana ndi Illuminati yakaleyi imene idasowayi, lidatulukira mu 1776 ndi mkulu wina dzina lake Adam Weishaupt. Uyu anali profesa wa zamalamulo komanso amadziwika ngati Jesuit opuma. Anthu omwe adajoyina secret society imeneyi amadzitchula kuti Perfectibilist. Akuti emwe adayambitsayo cholinga chake ankafuna kuti iwowo alowe m'malo mwa Chikhristu. Zimamveka choncho. Akuti gululi linkagwira ntchito ngati ma Jesuits ndipo amakhala nthawi zonse akulondola zochita za aliyense emwe ndi membala wa gululi, ndipo ankakakamizidwa kukhala ogonjera olamulira mu gululi. Akuti gulu limeneli lidagawidwa patatu. Mbali yoyamba imatchedwa kuti, tisanapite apo, mukumbukire kuti tikati gulu la ma Jesuits ndi gulu limene ili mbali imodzi mchipembedzo cha Katolika. Ndetu kukamba kuti gulu limeneli la the Bavarian Illuminati linagawidwa patatu. Panali ma novices, momwe mudali ma Minervals komanso ma Lesser Illuminati. Yachiwiri idali yotchedwa Freemasons, imeneyi imatchedwa kuti Ordinary Scottish and Scottish Knights amene anali mmenemo. Ndipo level yachitatu inali ndi magrade awiri amene wawa kunali kugawidwa komanso ma grades amene anali mkatikati mwa bungwe limeneli la the Bavarian Illuminati. Yachitatu inali ndi magrade awiri ama priest komanso ma regents komanso ma magas ndiponso ma kings. I think zamveka bwinobwino. Yachitatuyo inali mapriest. Mwa mapriestimo munali ma regents komanso ma magas ndiponso ma kings. Weishaupt amene anayambitsa the Bavarian Illuminati ndi omutsatira, anali ndi omutsatira ochepa ndipo adayamba kusakasaka ophunzira mu dera lonse la Europe. Akuti iyeyo ankapanga target achinyamata olemera, ofunikira mu dera, amaudindo apamwamba komanso otchuka. Cholinga chake chidali choti awaphunzitse amenewa kuti akhale ndikuthekera kupanga influence ziganizo za anthu andale. Mwinatu apa ndi pamene panachokera kuti anthu aziganiza kuti munthu aliyense olemera ndiye ndi wa Illuminati, kukamba kwina kapena titero. Akuti kuyambira mu zaka za 1978 Weishaupt Illuminati idayamba kugwirizana ndi magulu osiyanasiyana a Freemason omwe amadziwika kuti lodges. Kumeneko mosachedwa iwowo adakwera maudindo ndipo adasanduka olamulira. Anyamata ochoka mu gulu la the Bavarian Illuminati imene inayambitsidwa ndi Weishaupt anayamba kulamulira Freemasonry. Ichi ndi chidule. Pali zambiri zokhudzana ndi mbiri ya bungwe la Illuminati, koma kodi bungweli lidalowa bwanji mu industry ya entertainment, komanso kodi iwowa ngati ndi zoona ku Malawi adafikako? Tatiyeni tione. Koma tisanapitirire, musayiwale kupanga subscribe channel imeneyi kuti tikaponya mavidiyo muzitha kudziwa mwachangu, komanso tadina ndi ka bell icon kuti zisamakuphonyeni. Musayiwalenso kuti mapulogalamu amenewa amabwera pa radio yathu yomwe imalira pa internet, pa tsamba lake ndi www.radio.265ntmag.live. Omwe akumatipatsira program imeneyi ndi Amastura Cosmetics. Iwowo amagulitsa mafuta odzola apamwamba, sopo komanso zina zowalitsa thupi zochokera ku UK. Komatu ena amati gulu limeneli limadziwika ndi ma symbols ake. Ena mwa ma symbols omwe amaganiziridwa kuti akupititsa patsogolo dzinali ndi awa: triangle, horns, ma pentagrams komanso diso lomwe amati the all seeing eye, lomwe ndi diso limakhala mu triangle ndipo lozunguliridwa ndi kuwala kapena kuti light. Symbol imeneyi imapezeka pa $1 bill, ndalama ya dziko la America. Muma 1990s nkhani ya Illuminati inakhala topic pakati pa ma celebrity. Rapper wa ku America Prodigy anali mmodzi mwa ma rappers oyambirira omwe adakambako za bungweli mu nyimbo zawo. Iyeyo mu verse yomwe adalowa mu nyimbo ya LL Cool J 1995 ankati, "The Illuminati want my mind, soul and body." Mu 1996 DJ Premier adapanga sample ma lyrics amenewa pomwe amajambula album ya Jay-Z Beyond Reasonable Doubt. Tupac nayenso adalankhulapo pomwe adayimba nyimbo dzina lake ati "Fuk the Illuminati". Mu interview yake mu zaka za ma 1990s, Pac adanena kuti adadziwa za Illuminati pomwe adali ku ndende, ndipo iye ankati anthu ankagwiritsa ntchito dzinali kuti angowatsitsa anzawo chabe kuti akhale odziyang'anira pansi, ndipo iyeyo mpaka adawasintha mawuwa nkumati Killuminati, ndipo albamu yake yomaliza adayitchula kuti Killuminati The Seven Day Theory. Tsoka ilo, Tupac adamwalira project isadatuluke. Ndipo mu zaka zapakatizi oyimba opitirira akhala akupitirira kupereka maganizo awo pa nkhani za Illuminati. Ngakhale kuti palibe umboni weniweni za gulu limeneli, oyimba ambiri amasonyeza kuti gululi lilipodi. Oyimba winanso Ice Cube pa interview ina yotchedwa The Breakfast Club adakambapo kuti zitha kutheka Illuminati ilipodi, koma iyeyo sali nawo mu gulu limeneli. Jay-Z, Kanye West, Lil Wayne, Nicki Minaj, Lady Gaga ndi ena ambiri zimamveka kuti ndi mbali ina ya gulu limeneli. Jay-Z ndi awakambidwa kwambiri, mwina chifukwa chakuti ali ndi success yochuluka pamodzi ndi mkazi wake Beyonce. Zina mwa zomwe anthu amanena zokhudza ndi Jay-Z, akuti iyeyo ankagwiritsa kwambiri ntchito ma symbols a Illuminati. Zina mwa ma symbols amene ndi sign ya kampani yake ya Rockefeller Records, yomwe manja awiri omwe amagwirana ndikupanga triangle. Imene ndi symbol ya kampani ya Jay-Z ya Rockefeller, yomwenso ili kwambiri connected ndi Illuminati. Alipo ma symbols ambiri mu nyimbo za Jay-Z komanso ma videos. Koma ngakhale izi zili choncho, kodi titha kunena kuti gulu ili kapena bungwe limeneli lidalowanso ku ma celebrity aku Malawi, kapena kuti oyimba athu ndi mbali imodzi ya gululi? Sizingadziwike, sitikudziwa, sitinganeneretu. Koma kuchoka mu zaka za 2010, music ya Malawi idatenga njira ina yosiyanira nako, pamene ma celebrity athu adayamba kukwanitsa tsopano kumapanga connect ndi akatswiri oyimba maiko ena osiyanasiyana. Tidaonapo oyimba ngati Tay Grin akukwanitsa kuyimba, kujambulitsa mavidiyo ndi oyimba aku Nigeria, aku Jamaica, aku America ndi maiko ena. Mu 2017 tinaona Tay Grin akukumana ndi oyimba uja waku America, Rick Ross, ndipo pamenepo anajambulitsa chithunzi ndi ena ambiri. Koma kufika zaka zama 2020, nkhanizi zayamba kupita patsogolo, ndiponso kubwera kwa social media kwakhalanso kukudzetsa mpungwepungwe, pamene anthu otsatira nyimbo komanso ma commentators akhala akuloza zala oyimba ena kuti ndi a Illuminati, malingana ndi kutchuka kwawo, kapena mwinanso drama, kapena mwinanso chipambano chawo. Koma kodi zimenezi ndi zifukwa zokwanira kuti timutchule woyimba wina kukhala wa Illuminati, kapena munthu timupatse title imeneyi? Mu zaka zama 2016, pomwe malemu Grace Chinga adatisiya, kudatuluka audio ina imene amati ndidzaulula, akuti kalata ya malemu Grace Chinga. Audio imeneyi kwenikweni amene adayiwerenga kapena amene adayilemba sizidziwika kuti ndi ndani, ngakhale anthu amapanga claim kunena kuti malemu Grace Chingawo akuti adayilemba ndipo idawerengedwa iwowo atatisiya, koma izi ndi zopanda umboni. Audio iyi idakambapo zakuti anthu ena otchuka komanso olemera mu dziko la Malawi amakakumana pansi pa nyanja, komwe amakakambirana maplan komanso kukachita zinthu zina monga zikhulupiriro zoyipa zoti zili connected mwina ndi mabungwe amenewa ngati a Illuminati. Audio imeneyi, yomwe amayitchula kuti umboni wa Grace Chinga, itatuluka idadzetsa mpungwepungwe, idapotokola nkhani komanso idasokoneza kamvetsetsedwe ka zinthu. Kodi zimene zinayankhulidwa mmenemu ndi zoona? Ambiri sitikhutira, ambiri sititsimikiza, ambiri umboni weniweni tilibe. Komatu izi ndi nkhani zopanda umboni. Kuyambira pamenepo, oyimba ambiri akhala akunenedwa kuti ndi a Illuminati, kapena mwinanso kumanena kuti ndi a satanic, komanso anthu akhala akupanga ma akaunti osiyanasiyana mu dzina la oyimba aja ndi kumatchula kuti Illuminati. Pamenepo pakhale pa Facebook. Ena mwa amene ananenedwa kwambiri ndi monga malemu Lucius Banda, Gwamba, Danlu ndi ena oyimba ambiri amene akhala mu industry ya Malawi kwa nthawi yayitali. Koma anofunso limene limabwera, chimene chimayambitsa kuti anthu amenewa atchulidwe mayina amenewa ndi chani? Ena atu amaganiza kuti mwina pakuti iwowo adachita zinthu zapamwamba kwambiri mu industry ya Malawi, koma anthuwa akafunsidwa, palibe ndi mmodzi yemwe amene adavomerapo kapena amene adakambapo zoti izi zikumukhudza kapena akudziwapo kanthu. Zimaonetsa kuti iwowonso amasowa nazo mtendere akamanenedwa mayina ngati amenewa. Titero tikunena kuti sitikudziwa chilungamo chake chenicheni, poti aliyense nkhanizi ndizozisunga mu mtima. Ife ngati 265 Entertainment TV timalizire pamenepo lero. Tikumanenso mawa pamene tikhale tikupatsirani video ina, koma iyi ithere pomwepa. Musayiwale kunena kuti mapulogalamu amenewa timakupatsirani ndi thandizo lochoka ku Masula Cosmetics, omwe amagulitsa. zosiyanasiyana zokongoletsa thupi, mafuta odzola, sopo, zotsukira mkamwa, makologeti ndi zina zotero. Aha, link ya Facebook yawo ili mu description box komanso TikTok. Komanso musaiwale kupanga subscribe ku YouTube channel imeneyi, kupanga dina bell icon, komanso kukomenta kapena kudziwitsa anzanu, pangako like video imeneyi. China chimene mukuyeneka kusaiwala nchonena kuti mapulogalamu amene amabwera live pa radio yathu ya 265 Entertainment Radio, yomwe imalira pa tsamba la internet la www.radio.265ntmag.live. Tikatero tisiyire pomwepo, tikumanenso mawa.